Үтүө күнүнэн! Бүгүн дьоллоох Дьокуускай куораттан истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин уонна бүгүн мин бу саха эдэр аныгы ыала олус үчүгэйдик омук сирин курдук дьиэтин оҥостор буолбут диэммин көрөммүн истэммин бэйэм кийииппэр Аайтаҕа ыалдьытты кэллим хэп. Онтон быраатым Андрейка билигин Алдаҥҥа баар, ону иһиттэрэн билигин мин бу тутулла турар дьиэни эһиэхэ көрдөрүөхпүн иһитиннэриэхпин уонна тускуттан тускар туһан диэн кыратык сыһыарыыларбын киллэрэн биэриэхпин баҕарабын сөп. Дьонон хаалыахха дии. Үтүө күннэн диэххэ. Дорооболорун. Дьэ, оннотон киирээти кытта һэ. Бу манна туох баар? Күрүө. Дьэ, күрүө эмиэ олус интэриэһинэйдик оҥоһуллубут. Хэп, дьэ бу туох материалы уонна хайдах туох оҥорон таһаардыгыт? Штакетник диэн. Биһи уоллаан бу маннык туора уурбуппут. Обычно дьоннор маннык уураллар диэ. Биһи маннык необычно гына хатааммыт туора уурбуппут. Очоно кимиэ да көрбөккө хайаабакка бээҕит. Ээ, Чоҕуна киирээти кытта тутат онтон гараж биһини көрсөр хэп. Ол курдук гаражка киирэххэ уонна хаама эргий көрбүтүм диэн бу массыына хайын өттүгэр күнтэн хаххалаах буоларыгар отой табыгастаах тутуу барбыт дии. Чэ ол туһунан кыратык кэпсээмэ. Күнтэн хаххалыыр, ардахтан эмиэ хайыыр били ыраас кэллэххинэн ардах киттиппэтин диэн. Манна же сразу автомойкалыыбыт уонна бэйэтэ же куурар диэбит курдук. Улаата айта би ыалдьытты кэллэхпитинэ манналан турунай эһэбиттэ. Манна икки киһи, э икки массыына, онно икки массыына уже түөрт массыына буолар бу. Уонна итиннэ эмиэ икки кыра массыына батыан хэппити. Уонна манна ууйан тараан кэһэ. Манна эмиэ автомойкалыыгын бэйэтэ же туран кууран хаалар. Ардах туох да күн тыкпат. Кытта турар былаахпатта ди. Хэ, чэ, онтон гаражка киирэ дьахха ди манна уотун күөн наһаа билээтим. Аа, бу уотун боллаҕынан эмиэ туохха лампа атыллыыр сиргэ барбыппыт. Ону мин һырдыгы хөбүлүүбүн. Например, ханнара турдахпынан күлүгүм тугу эрэ маннык хабан кэбиһэрин хараҥа буоларын башша хөбүлээппин. Каждая точка должна освещаться диэн миэхэ. Ол иһин бу били детейлиннэр туттар уоттарын ылан туруорбуппут. Лампаларын. Астыкка дии. Бу барыта биир хитим курдук да? Атаман бу суотунан э бу маннык бу квадрат, бу квадрат. Араанан көрөбүт да, бу бар да. Э, маны баттыыбын. Э, бу кнопка курдук эбит. Тыш-тыш буолбатах дии. Аа, оннук эбит дии. Наа үчүгэй дии. Да уонна бу тэрилтэлэрин булаа күүскэ олоҕуйанан турар да. Супер брус. Дэ. Онотон этэрэ буоллахпытына супер брус комплект туох диэн Домокомплект. Домокомплект диэн оҥорон таһаарар. Ол домокомплект бастакы холобура эһиги дьиэҕит да? Бастакы холобура биһиги дьиэбит. Бу дьиэни көрө-көрө элбэх клиент кэлбит уже. Хүрбэт таха дьиэ. Дьэрэ халгыы дьиэҕэ бардыбыт. Аан бастаан бу дьиэ хайдах тутуллубутун, ону булун истэн баран наһаа үөрэ санаатым һэ. Ол курдук холобура бу Айта баҕарбыт, ыралаабыт, ону Андрей толорон бэл диэтэр тэрилтэтигэр улахан төһүү буолбут диэбит курдук да тоҕо дьара кыра кэпсистэрэ Би бу до этого квадратный дьиэлээх двухэтажный обычный. Ону миэхэ ол сөбүлээбэт этим ону. Мин хотела что-то необычное, не банальное, красивое били омук дьиэлэригэр үчүгэй дьиэлэри туталлар батта. Оннук курдугу баҕарбытым. Ону элбэх тэрилтэҕэ хаһдьыппыт строительнай. Манныгы тутаҕыт да манныгы примерный харс көрдөрө буоллахпыт дьэ. Бары аккаастаммыттара. Кинилэр туох диэбиттэрэ. Биһи лучше бу дьиэни тутуохпут оннугар уон обычный квадрат дьиэ тутабыт диэбиттэрэ. Да, бириэмэтинэн оннук буолар диэбиттэрэ. Ол иһин папа бут ол мин баҕабын толороору чөччөҕүн остановка ылабыт диэбитэ домокомплект быһар маһынан не так дьарыктанаһыртахпыт да дьарыктанабыт маспыт баар типа уонна сыах тутуохпут станок туруоруохпут уонна баҕарар дьиэҕин тутуоҕум диэбитэ эр киһи эттэ уонна толордо диэн ити баар эбит дии э уоннатан туох курдук этэн бэҕэһээ Наһаа үчүгэйдик манна биһиги хубуотунньук тэрийбиппит һэ. Ол онно кэлэ сылдьаммын һэргээммин статуспар таһаарбыппар дьурба ити газону хайдах оҥорбуттара, ити тааһы хантан ылбыттара, ити хайдах дьиэ улахан баҕайы үрдүктээҕий диэн боппуруостар бөҕө тиийэн кэллэр. Онуоха ол иһин эһиэхэ эрэ анаан бу маннык биэрии оҥорон эрэбин сөп. Дьэ уонна итини этэн тураммыт бу күөх газонунан хаамыахха. Кэл. Дьэрэ бу күөх газон хантан хайдах баар буоллай? Бу буоллаҕынан ботаническай саадтар семя ылыллар именно местный диэн хиэмэ ылыахха наада эбит. Атын привозной хиэмэ ыллаххытынан биһи туохпутугар үүммэт эбит. Это били тымныыбытыгар, буорбутугар, короче, хайыыр эбит. Кинилэр буоллаҕынан хиэмэ ыллаххынан, ото ылбатаххынан да этэллэр ол инструкция биэрэллэр. Маннык гынаҕын буоргун, маны кытта холбуугун, оннук гынаҕын. Уонна өссө туспа өҥөлөөхтөр эмиэ услуги олордон биэрэллэр кэлэн. Биһи куттанаммыт бээлэригэр били заказтаабыппыт, олотторбуппут бу чабаты күннэ. Дьэ уонна бу үктэнэн тура граниты? Бу граниттар буоллаҕына бартын Владивостокка хынньан атаарыйа бараммыт, барытын булан кэлбиппит. Бу граниттар ити туохтар эмиэ плиткалары, барыта натуральные камни. Ити бу брусочки эмиэ костровой киэнэ. Уонна ити маҕан камушкалар. Аха, онно тиийэхпит. Дьэрэ, бу манна наһаа үчүгэй һэ. Ону холлаҕына бэҕэһээ кэпсиир холура айта. Ок илгээбишейнете тура сытар дии. Туох диэн кэпсиир? Бу маннык астыкка маннык кулуһун тула олорон эрэ кэпсэтэ кэпсэтэ били уот кыымын уонна осынан кэпсэтэргэ эһэргэ бэртээх айыр лобное место дири дом два эп оннук бу холоро ол маастар Бу бастакытын оҥорон таһаарбыппат да. Чэ, ол туһунан кэпсээ. Ман манна иилээн кээххэ. Бу костровою Никон диэн хаамыы токуоракка биллиилээх туох печник буолар кини. Бастакытын оҥорбут эбит. Биһи бастакы заказтааппыман бу костровой зонаны. Кини обычно били беседкаларга туох оҥорор эбит. Оһохтору, улахан оһохтор, там барыта киирэр били комплектациялаах. Ону маны оҥоро сылдьан бу дом два туохтара кумирдара что ли диэбит этэ. Ону дом дваны мин башы көрбөтөҕүм хаһан даҕаны. Просто били маннык киһи сынньанарыгар төбөөһөм үчэ баатабыт олороҥҥун били токкуйдуугун элбэҕи сынньанаҕын уонна. Бу таһитэ суох, бу манна туох сваркалыахтаахтар. Маннык сидушка, уонна онно ас астыырдаах эмиэ буолар. Ол сидушка вот мягкая били подушкалардаах туохтаах буолар. Бээһэ бу печеньена Ахтыппыт ровно. Кэлбит. Кэлбит ону олох били ымсыым көбөн диэбиккэ лыһиэҥэс астыктар элгэ элэр эмэ биһиэннэрэ бу угуйугуйун буолбатах хытарын көрдөрөбүн диэн Баарын ровно булан ылбытым. Аны уста түсти. Чэрэ халгы граниттарбытынан гранит ыллыгынан хааман ол дик барыахха. Ди? Аха, ол дикки ону эргиэн кэлиэхпит ону. Бу гараж бу тура, бу гаражка өссө толору хааччыллыылаах душ да бар, туалет да бар. Батта. Оны бэҕэһээ бу маннык көрүҥ. Бу Владивостоктан ылыллыбыт. Белые, туох диэн Галька А, галька диэн да. А, белые натуральные камни галька диэн эбит, э? Гранит иһэ билит. Адьаттаххана биһи итэҕэйбэккэ адьатан көрбүт иһэ барта махмаҕан эбит. Ээ диэ. Э, гранит, оччома айыы олоху. Натуральный, да, оны биһи итэҕэйбэтэхпит краска ылах диди адьатан көрбүт. Э, иһэ барта махмаҕан. Э, дьэрэ, ол диэки барыахха. Уонна бу ханнык талахтарый? Уонна ол сенен хайдах буолуохтарай? Тохтор ол ханнык талахтарын мына аата бар да. Дьэрэ? Умаагалааҕыта дии. Спирея Индиан элбэх-элбэх олордубуттара. Мин чөйдүк точно билбэппин пока. Батта дии. Он манна наһаа үчүгэй манна били Маннык омук иһигэр курдук да буолда. били туохха эмиэ бааллар бу туту Москваҕа даҕаны били манна. Аа, аа, батта дии. Овальный да гыналлар, квадрат да гыналлар. Батта. Хэбэккилиир игин кырыһыай баай. Батта. Хэп. Өҥүн уларытар. Оннук онтон буоллаҕына бу перила эмиэ астыккаа дии. Бу бэйэтэ да. Бу перила буоллаҕынан эмиэ биһи задумкабыт. Бу маны биир туохтар атылыыллар этэ, дизайнер эмиэ ким эрэ диэн тэрилтэлээх. Бу манныктар эрэ атылыыр этэ. Маны, маны. Ону хороҕо тиийбэтэ да, ону биһи сварщиктарбыт, уолаттар барытын атыыллар. Бу маны хаваркалаппыппыт, маны хороҕону эмиэ хаваркалаппыппыт. Онно маннык толкуйдаан бу барытын оҥорбуппут. Скрепкалар курдук көстөрдө. Бу мантыкалар нин 3D принтерге бэйэбит печаттиибит, уолун, уолун печаттиир. Бу пластмасскала. Это бу эмиэ хитэтин оҥоро сылдьар бу. Барыта бу илэр. Үрдээх дии да. Уонна бу астыккаадык киэһэ өссө хырдыыр. Аха, бэйэтэ эмиэ умный домунан өйдөөх дьиэннэн буоллаҕына хас эрэ чааска холобур хырдатар буоллахпын хырдыыр диэбит курдук дии. Программа туруораҕын баччаҕа баччаҕа холбоноҕун арахсаҕын диye приложение. Дьэ дьиэ киириэххэ манан. Бу эмиэ туох эрэ туох быһыылаах? Бу Ынчайбат террасная даҕаны. доска диэн пластмасс курдук хата халыҥ туох. Күҥҥэ ардахха эмиэ туох да буолбат, мас буотах. Ууйарга? Хайда эбитэ буолла? Ууйан көрө иликпин үчүгэйини. Көр харынан ыстараастаха үчүгэй буолуо дии саныыбын. Дьэ уонна дьиэҥ өҥүгэр. Дьиэ өҥө буоллаҕынан дьоннор туохтан куттаналлар диэ. Ити, например, биһи маны бу дьиэни былырыыҥҥы маһынан туттубуппут. Ото биһи былырыын хаҕалаатахпыт дии уже үллэрээҥҥи ыһыллааҕы маһынан диэбит курдук. Оны кыратык маннык Синевалаах хараарбыттаах им бу этэ. Үппүчүгэй махмаҕан мас буотах этэ. Оны ол иһин ылан бу под дерево били покрывайдыр красканан тиккурила кэннэн краскалаан кээсиппит. Туох да көстүбэт абыс саҥа мас курдук турар. Ол иһин можно экономить на этом дьиэ туттарга. Ол хараарбыт, хайаабыт, ини устурустаннаҕына иһин биир сырдыр, но кыратык хааллаҕынан покрасить можно, оччоҕунан туох да биллибэт. Мана хас сыл туттугуй? Иккис. Иккис сыл бутти. Тэрэ халгы бардыбыт ол диэки. Бу манан эмиэ астыккаайа аллея курдук барар. Барыта ол аата бу тобус толору төкүнүччү туохта мас маһынан эталах. Араас туохтар бааллар. Ааттар хороҕор баар. Хаамый туоҕум диэн ол голубая ель бар. Манна хас үс устука турар. Онно ол анараа били биир елка буолуохтаах. Уонна ти балар үчүгэйдик билбэппин атаа картинка тыгарын кыраһыабайдар этэ. Улаата би уоллаахха йыбыт ти. Били дьиэ туттабыт, олоробут, ол кэннэ дьэ били булан ыламмыт олордобут ти. Эн буллаҕына дьиэҕин тутуоҥ иннэ мас бөҕө олоттуҥ диэ. Это потому что он уже биһидиэлэн аһыртахпыт те. Били временно киирдин даҕаны уже тугу да оҥорбоккун турар да турар диэн курдук. Билим була олох да каждой мелочи барытын олох бүтэрэммэ биирдэ киирэбит диэн бэйэбитигэр былаан турарбыт. Хэп үчүгэй былаан. Хэп уна аан көрү. Бу аан буллаҕына хэп маннык буһабыллар ди. Астыкка бу мантан көрөллөр быһааппыта ди көрө оппула. Анараа өттүттэн Аха, уонна маннык арыллар. Көрү мээнэ бу маннык арыллыбат ди. Бу баар эбит. Көрү. Маннык көрдөрө. Бу. Бу. Андык гынама барыйаан. Хыппым нааста арыллан кэлэр. Бу эмиэ туора тымныыныйын. Бу эмиэ биһи кыһыммытыгар эстет диэн ааннарга заказтаабыппыт. Под заказ өр баҕа оҥоһуллан кэлбитэ. Билигин дьиэни барытын көрүөхпүт кэрийэн, ол хайыннэнэ дьиэ тэбэр сүрэҕэр куукунаҕа уонна хаалаҕа тиийиэххэ. Тэрэ, манна тиийэн кэлэбит сып-сырдык, кип-киэҥ, үп-үрдүк олох дыбарыаска. Көрүҥ. Дьэрэ, Айта, бу баараҕай олох үрдүк төрдүк олох үрдүлээх, батта үрүттээх, онотон сэнэн бу тоҕо маннык үрдүгүй, онотон маннык эми оҥостуохха сөбөбүт диэн киһи көрөн били төбөбөр даҕаны уруйдаабатах буоллахпына дьэ или көрдүм дии. Үрдүк гыммыппыт диэн биһиги туохпут без границы токкуйдуур буолаҕын. Потологуҥ намыһах буоллаҕынан аҕыйаҕа токкуйдуугун. Маннык уже элбэҕи токкуйдуур буолаҕын. Үчүгэй. Идиин. Мин ону хаҥа эйиттэн иһиттим. Били ол иһин урукку кэмҥэ буоллаҕына биһи эһээлэрбит холор биһи дьиэбит эмиэ үрдүк паабыт тэлгээйигэ. Хады үрдүк паа дьиэ ону буоллаҕына биһи атыннык токуйдубут дии. Туох диэн. Били хылаас буоллун, намыһах буоллун диэбит курдук өйдүүр эбиппит дии. Аһаа, онон буоллаҕына аһаа. Эп дьэрэ уоннатан усанан бу өҥө холобура бу кими кытта үллэһит дьаҕаный манна эйиэх ким хүбэһип буоларый ол туһунан. Дьиэ иһигэр буоллаҕынан Лена Сон диэн хаамый крутой дизайнердаахпыт. Ынырык элбэҕи көмөлөһө сылдьар. Бэйэтэ барытын булан биэрэр, хиэтэ сылдьан атылаһабыт, хайыыбыт. Бу манна, например, мин эрдэ материалын атын ылбытым. Мас өҥнөөх ылбытым. Ол хоско, хоско киллэрэн биэрбитэ. Былыргылы. Аха, баттыыр баще маны уурума диэбитэ. Манна эмиэ өссө уларыйыы элбэх буолар. Бу люстра эмиэ һыы атырбыт атын сиргэ барар диэбит курдук манна бассыбат. Барытын кини талан биэрдэ. Бу мебель эмиэ под заказ, каждый миллиметр барытын эмиэ кини. Кинини кытта үлэлээн. Советтыыр, барытын этэн биэрэр. Мин Лена Сон диэммин, дизайнер интерьера. Үлэлээбитим уже хүрбэһил буолла быйыл. Билигин дизайнер оһуох хатамматтар дьоннор. Дизайнер ыллахтарынан, конечно, үлэлэ туохтара диэбит курдук үлэлэри чэпчээн биэрэр буоллаа дии. То есть биһи барта материалларын ааҕан биэрэбит, ол иһин кинилэргэ төптөрү таары били уларытааһын иһин суох. Ну, то есть сорохтор бээлэрэ оҥостоор кымыччону атылаһаллар, потом сөбүлээбэттэр, төптөрү көтүрэллэр, онтон өссө ылаллар, эбэтэр хитэри аахпаттар, төптөрү таары хүреккэлээһиннэрэ элбэх хүрэллэр эһэ. Аха, онтон биһи буолан бартын бэйэбит талан биэрэбит, Онно баар, баччаны баран атылыас диэн барын этэн биэрэбит. Уонна туотай усанан кэнники кэмҥэ ыаллар ханнык стили талараллар эбитий үксүн? Онто үксүн билигин, конечно, то үтүктэллэр дебит табартын Pinterest'тан деген. Но именно миэхэ кэлбит киһиэхэ мин хайыыбын, хүбэлиибин, что именно ону маны көрбөккөҕүн бэйэҥ баҕаҕын тугу баҕараргын эттиибин. Ол иһин миэнэ в основном смешанный стиль буолар. То есть миэхэ конкретно бу классика или бу современный диэн суох барытын смешивайдан кэһэн. Онтон бу дьиэҕэ толору тугу туох ортолааҕый уонна толору ханнык истиили кыбытан кинилэр баҕаларын көрдүҥ В общем, дизайнердар в основном мас дьиэни ылсыахтарын баҕарбаттар. Потому что онно дизайнер туох да диэн токкуйдаахтар в основном. Но именно бу дьиэни ылан көрдөххө, бу манан наһаа интэриэһинэй, хаамай интэриэһинэй диэн потолоктара ди, үрдүк баа потолоктардаахтар, түөрт аҥаар метр этэ ди. 5 метр. Биир этээстээх 5 метр потолоктаах уонна сложная конструкциялаах диye көрөҕүт. Аха, ол буоллаҕынан, например, манна мин кэлбиппэр уже хозяйка, например, уже барта мас плитка атласпыт этэ, барта маскынаар сылдьар этэ потологун игин. Ону мин киниэхэ этэн буллаады, бачча кыраһыабай, бачча улахан дьиэ да үптүрдүк. Давай плиткаҕын уларытыахха сөбүлэһэҕин да диибин. Мрамор гыныахпын баҕарабын. Аха, уонна потолоккун эмиэ махмаан гыныахха диибин. Истиэнэрэ маһа, Хэп гыныаҕа иин диибин. Если барыта мас гыннаха, конечно, баттыыр. Аха, мас дьиэлэргэ баран көрдөххө, барыта в основном мас гыналлар дии. Ону уже баттаан киирэн барар со временем. Ол иһин дьоннор ылан аны краскалаан киирэн бараллар надоел буолан, һырдыгынан иин, ону маны хоппут буолаллар дии. Онтун бу дьиэ именно киһи надоел буолбат. Аха, оһуобай. Аха. Да. Бу ааннара буоллаҕынан билигин манныктары туттабыт эп квартираларга скрытого монтажа буоллаҕына бу курдук буолар дьигинэн. Но биһиэхэ именно брус дьиэ буолан биһиэхэ обычный ааннарга киирсэр э но көрүҥэ буолаан как скрытого монтажа аан курдук. Бу металлическай профиллаах бу мана киһи били уже куттаммакка оттон төһө баар ону манан аалыхха хөптүөбүт курдук. Аха. От тимир диол иһин. Оны единственное бу маны мин талар бар буоллаҕынан туох диир маҕаһыыҥҥа оттон били продавец бу харакын диэтэҕим дьэ окантовкатын ким да билигин хаһан да ким да оннук гына иликтиирэн тоо харакын аһатаатыҥ диир. Вот у меня стилистика бар басар диибин, во-первых. Уонна золотой просто полосатый киллэрэн биэрдиэтэҕим дии. А так кини в комплекте полностью золото барар. Ол иһин маннык ымыппыт ордук интэриэһинэй. Ага. Уонна уһатан биэрдиитэ ол? Уонна бу уһуна, конечно, баччы үрдүк потолокка биһи манна хайдахта кырааны турар бапып булади стандартный 2 метрлээх ол иһин хотя бы 2 метра 35 гыныхха диэн буолбута. Уонна ити фрамугалара ыалай 2 метр хеттон буолан таҕыстылар. В общем, ага. Ол иһин манна золотоны иин кытта хараны, маҕаны, мас өҥүн буккуйбут буоламмыт. Бу дьиэ с характером буолан таҕыста да, как и наша хозяйка диэбит курдук. Ага, оннук. Уонна бу панорамнай түннүктэр. Дьэ бу манныктар оҥороллор эбит да маннык үрдүгү. Бу маннык үрдүгү аһаа Новосибирскайтан заказтаабыппыт. Манна оҥорботтор. Барыта эмиэ под заказ кэлбитэ. Ээ, хептоо манна хочо Дьокуускайга суох маннык. Маннык үрдүгү суох атаакта. Манныктар иин оҥороллор. Бу маннык витраж оҥорботтор. Бу дьиэ таһыгар уонна иһигэр өҥө бу маннык биир да. Аа маннык эр. Аха. Биир да. Хайдар эмен көрдөхпүнэ золото уонна батта хайдар эрэ оннук Под золото курдук. Мин золотой өҥө сөбүлүүбүн, золотону эмиэ инни. Оннук ба. Уонна ол кондиционердар эмиэ олох золотой. Аһара били биллибэтин диэн маҕан уурдах. Инна олохуома телевизор туруоҕа батта ити анныгар. Манна буоллаҕына дьыбаан турар буолара буолуо. Дьыбаан, аквариум. Уппулахан остуол королевскай. Э, туох диэн? Шторалары да. Шторалар аһаа эмиэ уппуһун маннык. Заказтаабыппыт. Табу бүтэллэрин кэтэһээдьэбит. Бүттэҕинэ барытын мебельбытын, шторабытын аҕалан иилиэхтээхтэр. Барыта кэлэн турар. А так мебели уонна бу люстралар иин барытын Кытайтан заказтаабытым. Оптом. Куча барытын. До ковров, до туох диэххэ ванны, раковины. Ордук чэпчэки. Чэпчэки, он не то что чэпчэки, выбор элбэх, биһиэх оннук ох. Оннук хатаан булбат. Онон хакастырга ыарахама буолбата ол да? Ох, оннук дьарыктанар бырааттаахпын. Ол напрямую бартын көрөн олорон. Картиналары иин бартын ылбыт. Манна хоох картиналар ылбытым башшыныр улахан. Ээ, манна хартыыналар тураллар. Аха, барыта под ключ барытын ол с Китая. Бу мантан хаyaаппыт бу мебеллер. под заказ оҥотторбуппут, а так барыта Кытайтан. Батта дии. Холобура, бу көрү, бу люстраны холобура төһөнү ыаната? О дьоннук диэн ыйыттахха мин көрүөхпүн наада. Биирдии биирдэ өйдөөппүн мин оптом билитэлээтэхпит. Бу үс метрэлээх люстра манна вообще ханна да суох Владивостокка эмиэ көрдүү хатаатым бу маны уларытаарыбын. Эмиэ суох хаамый ол метр 200 лааҕара булду. Ото манныгы эмиэ оччону акастыгын. Ото бу метр 200 лааҕа закастаатым манныгы манна кыратык кыра буол. Э, көр бу перила ити төгүрүччү бар эрэ. Э, маны хала бар эрэ. Аа, сөп тоҕор. Аха, уонна көрө. Бу манна куукуна киирэн кэлэбит. Бэҕэһээ холодильник киирэн турда батта. Э, оны бу маҕан хара батта. Хайдара туохтарын. Оны хаама үчүгэй диэн көрүҥүтүй бу. Манна кэлиҥити. Манна олох. Бу золотой раковинаҕа иһит суйа-суйа окка Андрейка кэллэ. Дьэ аһым бэлэмниэхпин наада дии-дии тураҕын ба. Батта. Аха, өссө арыллар эбит манна. Дьол, кэл манна дии. Артыстаан киирэн бараанда. Аха. Кухня баҕарардым бу иһит уйа туран туу көрөҕүн диэк олбуоргун. Бу холодильнигин барыта Кытайтан эмиэ, кстати. Эти бытовойдар эмиэ. Чө байды. Оны маркай хуохал. Били биһи туохпут хара болом маркай байды. Буола материалы чө байды. Оны били Кытайтан дьоннор бары туохтиһаналар дьэ. О, дьэ ол сразу адьанар инньэ курдук. Онно есть били нормальный туохтар фирмалар. Хин бир любой магазин барыта туох оҥоһуллар дии. Это магазин диэн буолла да. Любой товар барыта Кытайтан просто есть фирменные и дешевые. Онно нормальный хакассатаххын бу үчүгэй. Стиралка быт иин барыта. Ага. Барыта барыта онтон. Дьэрэ уонна хосторунан барыаххача. Буутары эһи хоскутти. Аны ааннарын өйдөөн көрүҥ эрэ. Дизайнер үчүгэй бады кэпсээтэ дии олору бу. Уһумма үрдүк баҕайы. Ай тэбээтэ да улахан. Аха. Нэрэ манна киирдибит. Бу эмиэ под заказ. Бу манна хайа оҥотторбут под заказ. Уонна ыаллар наһаа үчүгэйдик благоустройствоны бээҕэтигэр Благоустройство туспа бэйэбэр оҥотторбутум. Бу ваннам уонна туалетым, потому что постоянно айдаарсабын уолаттарбын кытта. Күнү быһа телефоҥҥа олороллор. Манна кими да киллэрбэппин. Общий санузел буолар. Батта дии. Дьэ, ол дик барыха бу манна гардероб. Манна эмиэ бэйэм гардеробум буолар. Мана эйэ илээхка. Бэйэҥ кэпсиэйдээн Били таҥас эмиэ наар ыһа тураллар дии. Тугу эрэ булаарылар инньэ барыта биир ыскаапка буоллаҕынан. Ол иһин бу барыта атах таҥаһым буолар, атах таҥаһым ынырык элбэх. Баппат ханна даҕаны. Ол иһин бу элбэх полканы хакастаабытым. Онно бу ити эмиэ түһэр-түһэр кууркалар диэбит ону маны. Алгыы бу уолаттар хосторо. Бу манна хостор, э? Оннара хос эмиэ манна. Бу орто уол хоһо, он улахан уол кэнэ манна. Уот атардыллар билигин. Уот аха. Дөрө, онтон бу маннык тохтору манна этэн аһалыкка маннык хоһу элбэх дьиэ көрбөккүн хэп ол курдук буоллааны үлэ хоһо диэн курдук буолар да? Кабинет аха. Аха, кабинет директора инниин. Аха, онно онно буоллааны киирэммин наһаа хөхпүтүм диэн эмиэ үрдүк. Ол үрдүк эмиэ биллэн туран курдук олох били олох киэҥник киэҥ далайдык токкуйдуохха диэн тобул токкуйда. Уонна хаамай аана уонна үлүстүрэтэ дьэрэ. Аана уоллаҕынан бу хамсаал бу уоллаҕынан бу манна түннүгэ суох ти бокос хараҥа баҕайы. Ол иһин дизайнер бу туох токкуйдаата бу. Бу өттүттэн аана хаптахпытынан курдар били өстөкүлэ курдук буолар. Онтон анараа өттүттэн хатаан көрбөккүн маны зеркало курдук буолар бу коридортан. Люстратын буоллаан бу потологу били аһара турбо курдугун иһин киститария маннык уһуну хайаабыта. Онно бу мебелин манна ме подсветкалардаах иһин буолар. Уот кэлэлик буолан чөйдүк хайаабат. Манна массажный кириэһилэ туруорухтаахпыт улахан. Хынньана таарыйа үлэлиигин. Прихожка кэллибит төттөрү. Хэп онно буоллаҕына дьэ бу наһаа үчүгэй эмиэ кистэнэн турар өссө туох эрэ баар быһыылаах бат чэ кэпсиэххэ. Бу манна атахпытын бу туох мэһэйдээн турар атахпытын манна тык-тык оҕолор тэбээһэллэр онно ньаһытар кимиэхэ да мэһэйдээбэт диэбит курдук. Манна буоллаҕынан стиралканы кистээбиппит. Бу сушилка, стиралка. Онно бу кирдээх таҥаһа ол корзинаҕа. Ээ наһаа үчүгэй. Вот. Томонно. Манна билим бэм баҕанан тааҕы оҥорон таһаараллар дии. Бу Матта. Турар мебель барыта мантан заказ. Бу манна благоустройство кene? Душтаах, аха, раковина уонна бу. Унитаз умный диэни боруобалаары сылдьабыт. Хайдах ана тиэхпит диигин да. Бу унитаз буоллаҕынан туохтаах подогревтаах, ууйар, хайыыр, бэйэтэ бартын гына. Сенсорнайынан тугу эрэ үлэлиир. Но я өссө боруобал иликпин билбэппин көрүөхпүт. Дьэ ити курдук. Көрүҥ доҕоттор, үп-үрдүк, сып-сырдык, сып-сылаас дьиэҕэ киирэн турабыт. Ол курдук билиҥҥи олоххо Саха сиригэр даҕаны омук сиригэр-уотугар уонна киинэҕэ көрөр курдук бэртээхэй, кэрэкэ уонна оттон дьэрэкээн дьиэлэри тутан таһаара буолбуттар. Бүгүн мин Айталина уонна Андрей Максимовтар дьиэ кэргэттэрэ дьиэ тутта сылдьалларыгар кэллим. Саха сатаабатаҕа суох, кырыа кыһыннаах Сахабыт сиригэр эҥинэ кэрэ, тупсаҕай дьиэлэри тутуохха сөбүн бу тутулла турар дьиэ толору туоһулуур. Айталина Андрей Максимовтар бу бэйэ тутар иккис дьиэлэрэ. Ол да иһин бастакы дьиэ сыыһатын-халтытын, итэҕэһин-быһаҕаһын барытын көннөрөн, өссө күүскэ тупсаран үлэ ыыталлар. Билигин дьиэ ис бараана уот ситимэ тардыллар. Потолок үрдүк диэн маннык элбэх токкуйдур буолаҕын. Границаҥ оһох буолар маннык били баттаан турба деген. Маннык ити кабинет эмиэ вообще турба курдук 6 метрэлээх уһун диэ. Киирэҕин уонна үчүгэйдик үлэлиигин диэн буолар. Тиэргэҥҥэ киирээти кытта күөх хонуу. Бу оҥоһуу от буолбатах. Ботаническай сааттаныллыбыт олохтоох сиэмэни ыһыы түмүгэ. Дьиэни төгүрүччү декоративнай талахтар, мастар олордуллубуттар. Бу маны Владивостоктан кэлбит гальки диэн маҥан таастар киэргэтэллэр. Өссө тэлгэһэ ортотугар төгүрүк холумтан. Мин баҕарбытым диэн вообще необычный дьиэ баҕарбытым. Маннык квадрат били бараларын курдугу баҕарбатаҕым. Ону элбэх тэрилтэҕэ ыйыталаспыппыт. Ким тутуон сөбүй маннык дьиэни диэн примерно интернеккэ көрдөрөбүн буо. Ону бары строителлэр отказтаммыттара. Не хотели, кинилэр буоллаҕынан туох диэбиттэр. Биһи лучше он обычный дьиэ квадрат тутабыт, бириэмэтинэн оннук буолар иин диэбиттэрэ. Ону чэ ладно диэн баран папа вот токкуйдаан токкуйдаан баран станок ылан кэбиспитэ. Домокомплект бу оҥорор. Газону туохха ботанический садтар химия атылыыллар, именно местный диэн ылыахха наада эбит. Эти привознойдар үүммэттэр үһү биһиэхэ. Уонна кинилэр услугалаахтар кэлэннэр бэйэлэрэ олордон биэрэллэр, ту барытын буорун хайаан биэрэллэр, тугу гынаргын, тугу кутаргын бэйэлэрэ эмиэ оҥорон биэрэллэр. Элбэх декоративнай кустарниктардар бу быһаҥ олордуу буолан биһиэннэрэ били ыаддьа тураллар ин эһиил или 2-3 сылынан уже маннык пышный буолуохтаахтар. Ыаллар тимир көлөлөрүн дьиэтэ гараж уота уратытык хандаарар. Хас да массыынаны батарар. Бу буоллаҕынан бу маннык харайы буола туох оҥорбуппут. Бу манна же автомойкалыыбыт. Уонна били ардаах күн уота тыкпатын түспэтин диэн манна крышалаах оҥорбут. Хайын манна, например, кэлэн манна эрэ турунан кэбиһэбит. Кыһын онно турабыт. Ыалдьыттар кэллэхтэринэн уже манна түөрт миэстэ баар буолар курдук эми иһигэр таһыгар. Бу уот буоллаҕынан Мин талбытым эмиэ. Я не хотела, как у всех. Он ырдык өһөбүлүүбүн. Били онон манан турдаххына били күлүк буолан хааллаҕына диэн бас сөбүлээппин. Ол иһин каждая точка освещения баар буоларын курдук бу детейлиннэр били иилэр лампаларын иилбиппит. Аны дьиэттэн, гаражтан түһэр ардах уута барыта сир анныгар анал иһиккэ түһэрэ ураты буолла. Бу манна емкость кистээбитэ. Паапабыт водоотведение проектаан оҥорбута бэйэтэ. Бу манна ити дьиэттэн ол туохтарынан хардьалар диэннэр да уулар ардах түстэҕинэ мунньустан ити турбаларын барытын хираннынан ыыппыта барыта биир сиргэ түһэр гаражтаан дьиэттэн учаастак ууга барбатын диэн уонна бу емкостька кэлэн түһэр онтон бу емкостьтан биһиги уже массыына һууйабыт бу уунан бу туохтара үүнээйилэри кутабыт туһанабыт хаар уута эмиэ барыта манна кэлэн түһүөхтээх Бу улахан иэннээх, баараҕай түннүктэрдээх, олус үрдүк үрүттээх, бэйэ баҕатынан таҥыллан оҥоһуллубут дьиэ. Билигин дьиэ туттар киһи эрэ барыта дизайнер өҥөтүн туһанар. Бу дьиэ кэрэннэн туолуутугар көмө дизайнер Лена Сон. Хаамай интэриэһинэй диэн потолоктара ди, үрдүк баа потолоктардаахтар, түөтэ аҥаар метр этэ ди. 5 метр. Биир этээстээх 5 метр потолоктаах уонна сложная конструкциялаах диye көрөҕүт. Ага, ол буоллаҕынан, например, манна мин кэлбиппэр уже хозяйка, например, уже барыта мас плитка атласпыт этэ, барыта маскынаар сылдьар этэ потологун игин. Ону мин киниэхэ этэн булаады, бачча кыраһыабай, бачча улахан дьиэ да үптүрдүк. Давай плиткаҕын уларытыахха сөбүлэһэҕин да диибин. Мрамор гыныахпын баҕарабын. Аха, уонна потолоккун эмиэ махмаан гыныахха диибин. Истиэнэрэ маһа хэп гыныаҕа иин диибин. Если барыта мас гыннаха, конечно, баттыыр. Аха, мас дьиэлэргэ баран көрдөххө барыта в основном мас гыналлар дии. Ону уже баттаан киирэн барар со временем. Ол иһин дьоннор ылан аны краскалаан киирэн бараллар надоел буолан, һырдыгынан иин, ону маны хоппут буолаллар дии. 11 да 13 дьиэ бэйэтин иэниттэн үрдүк үрүттээх буолан, олус киэҥ курдук. Бу маннык киэҥ дьиэни газ уонна теплый пол көмөтүнэн сылытыахтара. Ыра санаа олоххо киириитэ диэн бу буоллаҕа. Ол курдук гранит ыллык устун күөх хонууну дьэрэкээнин сэргии, көрө, кэрэхсии хааман иһэбин мин Максимовтар дьиэ кэргэттэрин тэлгэһэлэригэр. Ол курдук уотунан сандаарар кэрэ-мааны омук сиригэр эрэ буолбакка, саха сиригэр даҕаны маннык дьиэлэри тутуохха сөп эбитин бигэргэтэр дьиэҕэ ыалдьыттаатым. Отон бу олох киһи олоххо кэлэн баран үчүгэй дьиэлээх буолуохтаах баттах. Олох харысхаллаах, оннотон киһи бэйэтэ хаама биллэн турар буолан ханнык да түгэҥҥэ дьиэҕэр сүүрэн кэлэҕин, дьиэҕэр эн бэйэҥ уун уурар буолаҕын, дьиэ кэргэниҥ баар, дьиэ буоллаата хаама, батта биир хаама олохпут биир улахан тутула. Хаама өһөннөнөр дьиэ бу. Аха, батта дии. Ону хобуллаана то наһаа үчүгэй бу холобура бу урукку кэмҥэ холобура квартираларга олоро сылдьыбыт чааһына дьиэлэнэ сылдьыбыттара икки мэндиэмэннээх, онутан иккис мэндиэмэнигэр уот олох таккыбаттар барбаста мэндиэмэҥҥэ ол иһин туһатта уох биир мэндиэмэннээх ол гынан үрдүк буолуон наада диэн таайта этэр этэ курутун. Онтукатын бу ыратын олоххо киллэрбитинэн бэйэм дьахтар киһи буоларым быһыытынан оттон дьахтар дьоло диэн дьиэ дьиэлээх хабыс саҥа астыккаайы олох киһи ис дууһатынан сынньанар дьиэлээх буолуохтаах диэн өйдөбүл баар ээ. Ол иһин дьахтар дьолун бу толорон эрэргинтинэн диэххэ батта. Аха уонна оттон усанан эн хаҥа дьиэ туттар дьоҥҥо уонна мин көрдөхпүнэ оттон бу хас биирдии һээкэйин даҕаны араас тэрилин даҕаны бэйэтин омоонун да көрдөххө олох сыаналаах дьиэ. Ону буоллаҕына бу диэки баран түһэ-түһэ кэпсиэххэ. Айталаах Андрей оттон хайдах хара көлөһүннэринэн туох ханнык оттон үлэлээн-хамнаан хитиспиттэрин ото бэйэлэрэ билэн эрдэхтэрэ дии. Ону оттон биһи чугас дьон эмиэ билэбит, көрөбүт, истэбит. Онон буоллаан оттон бэйэҥ түмүккэ үчүгэй баайдык көрөөччүлэргэ сүбэ-соргу. Бастатан туран бу олоххо хаамый киһи били дьиэлээх буолуохтаах ынньанар, үлэлиэххин да сөп дьиэҕэр диэбит курдук ол иһин кабинеттаах оҥорбуппут. Уют, уют баар буолуон наада уонна мин кыраһыабай сөбүлүүбүн. Кыраһыабай оһуоҕу мин бас сөбүлээбин. Ол иһин барытын каждую деталь, каждую точка диэбит курдук барытын бэйэм талата кэргэммин кытта бэйэбит талаан уют оҥоро сатаатыбыт. Биһиги туох баар били өлөрбүппүтүн, хаччы өлөрбүппүтүн, например, дии, иэскэ да киирэн туран, иһин бир бастатан туран, дьиэбитин туттабыт диэн буолбута. Оннук эрэ гыннахпытынан били основаниебытын булабыт, уонна үчүгэйдик барытын сааһыланабыт испитигэр, төбөбүтүгэр диэбит курдук. Ол иһин күлэйдиирбитин иин ханна да ол за граница иин барбаккабыт, бастаан, хаан бастаан дьиэбитин туттама биир да күлэйдиэхпит диэн буолбута. Ээ, батта дии. Үчүгэй бит уолбут дии. Э, буонатан билигин холобура Хорохтор буолла бэлэм дьиэ киирэн олорунан кэһэллэр дии. Ол эн ханаҕар хайдах тиһаныгыны холобура? Бэлэм дьиэлэри, это биһи урут бастаан дьиэ атылаһарбытыгар эмэ бэлэм дьиэлэри көрбүппүт элбэҕэ. Там уже не, не по-моему буоллаҕа, атыннык турар барыта. Ону уларытарга это еще дороже буолар, чем бэйэҥ туттаргынааҕар. Бэйэҥ туттаргар уже билэҕин буо тугу баҕараргын. Онтон мин иккис диэн буолан, билэбин уже бу сыыһа, ол сыыһа диэммин Опыт баар. Опыт баар уонна хаамай туох ылыахха наада эбит дизайнер. Хаамай туһалаах ол баар эбит. Кинилэр опыттара элбэх тугу бу сыыһа ол сыыһа диэн этэн биэрэллэр бу премьергэ көрдөрөллөр. Ити дизайнер кытта кэпсэттэххэ даҕаны ити холобура бартын мас өҥүнэн көрөн турдахпына баттыыр курдук буоллаҕына ити үөһэтин алларатыммын хаттаххына холобур кэҥиир диэн эппитэ даҕаны элбэҕэтэр дии. Эп уонна туох диэхпиний уопсайынан бу туску тыа сиригэр олох чаҕылхай YouTube каналга уонна ТВК видеоҕа Бу Супер Брус диэн тэрилтэни ол эбэтэр бэйэм быраатым, кийиитим тэрилтэлэрин сырдаппытым ыраатта. Ону хобуллаан оттон бу бастакы холобур, ол курдук бу Супер Брустар наһаа үчүгэйдик таҥан оҥорон, бэйэлэрэ моделлээн оҥорон таһаарбыттарын бу тутан кэлэн. Ылан лего курдук таҥайаһаҥ. Аа, конструктор курдук. Туох били строителлэр күнү быһа быһан тахалар батта били алта метрэлээх ылан баран хастыыра хастыыра диэбит курдук. Манна уже по проекту барыта лего курдук деталлар кэлэллэр, ону просто ылан таҥан кэбиһэллэр. Ээ, тоҕор. Уонна виртуальный очкиламмыттар. Ол эбэтэр ол виртуальный очкины кэтэҕин, кэтэн баран буллаҕына, бу манна холодильнигым турар, бу кэллим, онтон бу плиткам турар, маннык диэн холобура куукунаны ойуулаан, омоонун көрөр буоллаххына, оннук эбит. Онон эһиги баҕар эмиэ ити дьиэ туттуоххутун баҕарар буоллаххытына, бэйэҕит били ыраҕатыгар оҥорор дьиэҕитин тутатына билигин оҥорорго табыгастаах кэм туһаайбыт уонна бу тэрилтэлэр эмиэ наһаа үчүгэй эһиэхэ эмиэ сүбэ-соргу буолан эһиэхэ көмөлөһүөхтэрин сөп диэн ону угуйук им буолбатах мин бэйэм илэ көрө сылдьабын көрөбүн истэбин уонна күн бэҕэһээ көрөн ымсыыран били манан диэн эттэххэ били омук били Америка сылдьа курдукпут дии диибит күлэ-күлэ манна газоннан хааман диэбит курдук онон буоллаанаттан дьоммут бэртээхэй олох үлэлэрин Холобура бу күүскэ үлэлээн бу маннык хаҥа дьиэни иһитиһэн эрэллэртэн үөрэбит уонна малааһыҥкытынан эҕэрдэ көмүс ньээкэ уйаҕыт отон эһиэхэ харыстыы, араҥаччылыы уонна тапталы хаҕа, ону кытта истиҥ иэйиини бэлэхтээтин, дьоллоох, оргулаах буолуҥ диэн этэн туран аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри! Куорат, дэриэбинэ, улуус Бары билэллэр, талалла супер брус.